2021 hk'awꞈ March ha pa 18 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, nuˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 ma ka naˉ 20. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 20. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ g'awˇ caˉ yawˇ hk'e hui cawˬ ve k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo jiˆ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, jiˆ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ hui te maˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yonˍ ve tiˉ te-oˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Aˍhaˆ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ jawˇmawˇ Beˍhaˍdaˆ lehˬ, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ awˬ moˍ lonˉ shiˍ veu laˇ leh, bawˆ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ, tawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ hpehˇ peu laˇ ve chi, nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ leh nawˬ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍhaˆ lehˬ Beˍhaˍdaˆ htaꞈ kawˆ ve pa taw, Ngaˬ geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ tawˇ k'awꞈ paˍ k'awꞈ la ve, Nawˬ geh cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ ve yoˬ. Nawˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw hk'a chehˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, maꞈ poˍ teˇ hpaˍ, venˇ yehˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ ca yuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍhaˆ chi kaꞈ piˇ tuˬ dawˇ nyi ve yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hkaˆ piˇ pa taw maˇ piˇ-oˬ. Hk'e te leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Awˉ lawˉ peu htaˇ ve teˇ hkawˇ, Ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ miˇ ma teˇ hpaˍ, oˇ ve teˇ hkawˇ ceh tiˉ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na laˇ g'a ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te laˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Beˍhaˍdaˆ chi nawˬ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ, nawˬ ve mawˇ jeˬ kaꞈ, nawˬ mvuhˇmiˬ yaˇ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ, ngaˬ yuˬ tuˬ yoˬ, ngaˬ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh laˬ ve yoˬ. Ca bawˆ la te ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Aˍhaˆ kaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ chi Aˍhaˆ geh laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Yawˇ hui htaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ, nawˬ tawˍ daꞈ-oꞈ. A shu awˬ hoˉ te tcuh, a shaꞈ i ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te tcuh oˇ ve. A shaꞈ i ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ te leh a shu awˬ hoˉ k'awꞈ te-o. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ hoˉ te leh bawˆ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh a shaꞈ i ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hoˉ te leh yawˇ sheh vuiˇ suhˍ lo bawˆ leh, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Beˍhaˍdaˆ jawˇmawˇ maꞈ yaˇ chi maˇ maˇ shiˍ leh ca bawˆ la ve kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ htuꞈ k'oꞈ-e leh g'a k'awꞈ hpaw k'oꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ ca k'awꞈ bawˆ la ve, yaꞈ hk'aˇ Aˍhaˆ kaꞈ lehˬ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shuˍ leh k'awꞈ bawˆ leh g'aˇ-e ve yoˬ. Beˍhaˍdaˆ chi maˇ g'aˇ-e ve awˬ yanˇ htaˇ, hpaw maˇ poˍ leh, jawˇmawˇ Aˍhaˆ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve tehꞈ shiˍ leh, yawˇ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ chi mehˍ htuˇ peuˬ hpaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh leh Aˍhaˆ geh ca lawˬ hkawehˇ ve yoˬ. Aˍhaˆ chi dawˇ maˇ k'oˆ piˇ le k'o, Beˍhaˍdaˆ-oˬ, ngaˬ viˉ paˍ yoˬ. Teˇ geh awˬ chawˇ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ k'o hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh yawˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ ve pa taw, yawˇ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'o, jawˇmawˇ Aˍhaˆ, Beˍhaˍdaˆ jawˇ, Suˇriˆ jawˇmawˇ Beˍhaˍdaˆ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ chi maˇ shiˍ laˬ ve bawˆ tuˬ ve yawˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. A shu aꞈ ca na ve le k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hkawˇ na ve, yonˍ ve teˇ te-o g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yawˇ awˬ to kaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve, maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ shawˍ awˇ leh ca bawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ ve yoˬ. Oˇ pawˆ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ, chaw pawˆ ve awˬ g'aˇ maˇ uiˍ. Chaw pawˆ ve awˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, oˇ pawˆ ve awˬ maꞈ bawˆ maw jaˇ ve chaw hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve teˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo vawˆ ciˇ taˍ leh ca bawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e gaˬ kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yonˍ ve, a shu yawˇ awˬ to te g'a ve, te puiˉ te hpehꞈ ve k'oˆ ve yonˍ ve teˇ maˬ chi, yaꞈ nyi awˬ co-e yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi ve lehˬ, maˇ hpehꞈ g'a ve maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ti mi awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Daˍviˆ, yaˇ nehˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yonˍ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ca bawˆ daꞈ htaˇ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ g'aˇ ve. Ca taw ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yonˍ ciˍ mvuhˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo caꞈ ponˬ lonˉ a nyi hk'aˬ hk'e te leh sho hteh k'o lonˉ sho dehˬ lonˉ Chaw paw k'oˍ lonˉ chi hk'e ve hk'aw chaw awˬ ha awˬ ha ciˇ leh, mvuhˇ hpe lo ponˬ k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a ve leh awˬ hkuiˉ puiˍ dawˇ nyi ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te taˍ dawˇ nyi taˍ ve le. Ngaˆ teˇ hpaˍ nehˉ awˬ to laꞈ k'oˉ te leh awˬ ponˬ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aˬ hk'e te leh caꞈ te leh maˇ ponˬ g'a hk'aˬ hk'e te ca co-e tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te aˉ ve chaw htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ caꞈ poˬ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ la taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Mvuhˇ hpe ponˬ ve ceh maˇ heˆ, nawˉ ha pa awˬ hk'aw hk'a gaˬ loꞈ-e gaˬ ve, chi hk'e te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo te g'a ve yoˬ, hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma g'awˇ caˇ yawˇ hui hk'e cawˬ k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo jiˆ k'ai-o tehꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Nuˬ te maˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ k'o, maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Caꞈ poˬ kaꞈ te g'a ve, ha pa hk'aw hk'a gaˬ taˆ e g'a ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, sho dehꞈ k'oˆ lonˉ, sho po k'oˍ lonˉ te a leh, hui sha hpaw lonˉ te ciˇ toˇ g'a ve, hpanˍ toˇ g'a ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve ca mawˬ le k'oˆ k'o, chi ve htaꞈ te tawˆ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ hui dawˇ mawˬ ve leh yawˇ hui yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ca la yonˍ ve teˇ te, yonˍ ve cawˬ k'o maˇ hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yonˍ ve cawˬ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ yonˍ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yonˍ ve, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve chi hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve yonˍ ve chi ve htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ ve ceh ceh, maˇ hpehˇ k'ehˆ ve ceh ceh, maˇ hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, hk'aw htaꞈ kaꞈ jiˆ baˬ g'a ve ceˇ. Hk'aw teˇ hpaˍ jiˆ baˬ g'a lawꞈ lawꞈ, yonˍ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ loˬ. G'uiˬsha lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ. G'uiˬsha lehˬ, haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ ha k'aˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Chi pa taw chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui htawˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw pon maˇ hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yonˍ-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ yonˍ-a veuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo tawˍ taˍ ve hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ jiˆ baˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Yonˍ ve tiˉ te-o, yonˍ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ-oꞈ. Yonˍ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ, awˬ yanˇ cawˇ k'o G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ g'a ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve chi awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ te leh ngaˬ hui kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ htaˇ gaˬ yonˍ yeˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui k'oˆ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ g'oˇ caˉ yawˇ hui-eˬ cawˬ ve awˬ lawn k'o kaꞈ, uiˍ jaˇ ve hk'aw lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ jiˆ k'ai g'a tuˬ awˬ pon tawˇ piˇ g'a ve, jiˆ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ ve k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve maˇ la tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon ga laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.